Imken llan wid iḥessisen iḍ-agi ifehmen d acu-t leɛtab. Kra yid-wen tɛetbem deg ttbiṭar, leɛtab, lejruḥ yewɛer. Llan wid iɛetben deg lḥebs, tiytiwin i tqeblem weɛren, lameɛna imken tuklalem-tent. Llan wid yesɛeddan ccreɛ, imken ur teḍlimem ara, ixdeɛ-iken yiwen, txellṣem fell-as. Neɣ llan wid iqeblen rregmat, lḥeqran, akellex sɣur wiyeḍ, tɛetbem ɣef annect-agi, leɛtab yewɛer. Ad nsel iḍ-agi ayen iɛeteb Sidna Ɛisa i wakken ad aɣ-isellek. Lameɛna netta ur iḍlim ara, ulac deg-s ddnub. Iqbel rregmat, akellex, tiytiwin, aḥkam di ccreɛ, leɛtab di leǧruḥ ɣef ṣṣalib, lakked lmut. Deg umkan-nneɣ, imi yettujreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ, leɛquba i aɣ-d-ittaken lɛafya teɣli-d fell-as, s umḥeqq-is ay neḥla. Ḥassiset tura. Zik ṣṣbeḥ, wwin Ɛisa ɣer Qayfa, ɣer uxxam n ccreɛ. Wid icetkan fell-as ugin ad keččmen nutni, ur bɣan ara ad samsen iman-nsen i d-nnan, imi iḍ-nni bɣan ad ččen lɛid lfeṣḥa. Daymi d-iffeɣ ɣur-sen Bilaṭus, isteqsa-ten: "Anta d ssebba ɣef i d-tewwim urgaz-agi ɣur-i?" Ǧawben-as: "Lukan mačči d ḍalem, ur ten-id-wwi wara." "Awit-t kunwi ihi, ad tḥekmem fell-as s ccariɛa-nwen," i s-yenna Bilaṭus. Lameɛna nebɣa ad yettuṣelleb, i s-nnan, mebla awal-ik ulamek. Imiren bdan ad ckin fell-as, nufa argaz-agi iseḥres lǧens ɣef nnfaq, iqqar-asen ur ilaq ara ad xellṣen tabzert i Qayṣer, isseḥfeḍ-iten d Lmasiḥ i yella d agellid. Bilaṭus iǧǧa-ten, ikcem ɣer uxxam n ccreɛ, yumer-asen ad s-d-awin Ɛisa. "Telliḍ d agellid n Wudayen?" i ten-isteqsa. Ɛisa yessuter-as: "D kečč s yiman-ik i yessutren ayagi, neɣ llan wid yeḥkan fell-i?" Bilaṭus iǧaweb-as: "Ɛni tḥesbeḍ-iyi d uday? D at tmurt-ik, d imrabḍen imeqqranen i k-d-iwwin ɣer dagi. Tura, acu i txeddmeḍ?" Ɛisa iǧaweb-as: "Ur lliɣ ara d agellid n ddunit-agi. Lukan lliɣ, ṭṭulba-w nnuɣen d wid ibɣan ad iyi-sellmen i Udayen. Ddula-w mačči n ddunit-agi i tella." Bilaṭus isteqsa-t: "Telliḍ d agellid ihi?" "Anɛam," i s-iǧaweb Ɛisa, "ɣef annect-agi i luleɣ. Usiɣ-d ɣer ddunit i wakken ara cehdeɣ ɣef tidet. Wid akk iḥemmlen tidet llan d ṭṭulba-w." "D acu d tidet?" i d-yenṭeq Bilaṭus. Imiren iffeɣ tikkelt nniḍen ɣer Udayen, yenna-yasen: "Ur ufiɣ ara iḍlem urgaz-agi." Imiren imrabḍen imeqqranen cetkan fell-as ɣef aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, lameɛna Ɛisa yessusem, ur d-yenṭeq ara merra. "Ɛni ur tesliḍ ara ayen i qqaren fell-ak?" i t-issuter Bilaṭus. "Acu ɣef tugiḍ ad ten-tǧawbeḍ?" Lameɛna mazal yessusem Ɛisa, armi yewhem Bilaṭus. Imiren imrabḍen imeqqranen bdan ad zeɛfen, ɛeggḍen: "Ɛni ur tefhimeḍ ara? Di mkul amkan anida ara iruḥ, yesnafeq lǧens, di Yahudiya, di Ǧellil, arma d Bit Lmuqeddes." Imi yesla ayagi, Bilaṭus isteqsa-ten: "Ɛni d ajlili n bunadem-agi ihi?" Imi s-nnan illa si leɛmala n Hirudus, yeɛni si Jellil, iceggeɛ-it ɣer Hirudus ilan di Bit Lmuqeddes lweqt-nni. Hirudus ifreḥ nezzeh ad iẓer Ɛisa, imi aṭas i yesla fell-as. Idemɛa ad t-iẓer ixdem kra leɛjeb. Issuter-as aṭas n leḥwayeǧ, lameɛna Ɛisa ur iǧaweb ara. Ma d imrabḍen d lɛuqal, bedden dinna, cetkan fell-as s luxsab. Imiren Hirudus d lɛesker-is bdan ttkellixen f Ɛisa, selsen-as aqendur acebḥan, rran-t ɣer Bilaṭus. Ass-nni, Hirudus d Bilaṭus uɣalen d leḥbab, ulamma ar tura llan d iɛdawen. Imiren Bilaṭus isennejmaɛ imrabḍen imeqqranen d leḥkam d medden nniḍen, yenna-yasen: "Tewwim-d urgaz-agi ɣur-i, teqqarem isseḥres lǧens ɣer nnfaq. Ma d nekk, beḥteɣ-t swaswa, lameɛna ur ufiɣ ara iḍlem deg wayen ɣef i cetkan fell-as. Ula d Hirudus yenna-d kifkif, irra-t-id ɣur-neɣ, argaz-agi ur ixdem ara ayen yuklalen lmut. Ad t-ɛaqbeɣ, dɣa ad t-serrḥeɣ." Tura d lɛada n Bilaṭus ad iserreḥ yiwen umeḥbus n Wudayen mkul useggas ɣef lweqt n lɛid, yerna win ara t-issutren lɣaci. Ila yiwen umeḥbus isem-is Barabas, ilan d lḥebs ɣef ssebba n nnfaq d timenɣiwt. Dɣa lɣaci yebda ad yesseḥres Bilaṭus ad asen-iserreḥ umeḥbus am dima. "I tura," i sen-yenna Bilaṭus, "ad ken-serrḥeɣ agellid n Wudayen?" "Ɛni ur tebɣam ara ad ittuserreḥ bunadem-agi?" Alaxaṭer yefhem tura d imrabḍen imǧazin ad sellmen Ɛisa imi ttasmen fell-as. Akken iqqim Bilaṭus ɣef lkursi n ccreɛ, tceggeɛ ɣur-s tameṭṭut-is, tenna-yas: "Ɣur-k ad tselmeḍ uḥeqqi-nni, alaxaṭer leɛca urgaɣ fell-as, yerna aṭas i ɛetbeɣ s targit-nni." Ma d imrabḍen imeqqranen sḥercen lɣaci ad ssutren Barabas, ad t-sellmen Ɛisa lmut. Dɣa imi d-issuter lḥekem tikkelt nniḍen anwa seg sin-agi ara serrḥeɣ, iǧaweb-as lɣaci: "Barabas." "Acu ara xedmeɣ s Ɛisa Lmasiḥ-nwen ihi?" i ten-isteqsa. Ɛeggḍen s lǧehd: "Ṣelleb-it!" "Acuɣef?" i ten-isteqsa Bilaṭus. "Acu ixdem?" Lameɛna ɛeggḍen s luxsab: "Ad ittuṣelleb, ad ittuṣelleb!" Abrid wis tlata issuter-asen: "Lameɛna acuɣef? D acu d lbaṭel i yexdem? Ur iḍlim ara, ur ufiɣ ara deg-s ayen yuklalen lmut. Ad t-ɛaqbeɣ, ad t-serrḥeɣ." Imiren Bilaṭus yumer-asen ad wten Ɛisa s lmecreb. Lɛesker ẓḍan taɛmamt isennanen, sersen-t ɣef uqerruy-is, selsen-as aqendur azeggaɣ, knan zdat-s, kellxen fell-as, nnan-as: "Lɛeslama ay agellid n Wudayen!" Fkan-as ibeqqisen. Bilaṭus yettqellib ad iserreḥ Ɛisa. Lameɛna nnan-as lɛuqal: "Ma tserrḥeḍ urgaz-agi, mačči d amdakkel n Qayṣer i telliḍ. Win yettarran iman-is d agellid, isseḍher iman-is d aɛdaw n Qayṣer." Mi yesla imeslayen-agi, Bilaṭus issufeɣ Ɛisa ar zdat-sen. Netta yeqqim ɣer lkursi n lmeḥkma, deg umkan ittusemman Idɣaɣen. Ayagi iḍra lweqt n ṭṭhur, ass uqbel lɛid n Lfeṣḥa. Dɣa Bilaṭus yenna-yas i lɣaci: "Ataya ugellid-nwen." "Staxer-it!" ay ɛeggḍen, "staxer-it, ṣelleb-it!" "Amek ad ṣellbeɣ agellid-nwen?" i ten-isteqsa. "Ur nesɛi ara agellid, ala Qayṣer," i s-ǧawben imrabḍen s leɛyaḍ. Imi yefhem Bilaṭus ur yenfeɛ lehdur, izad kan lḥess, iceggeɛ as-d-awin tabaqit n waman, issared ifassen-is zdat lɣaci, yenna-yasen: "Berraɣ deg idammen n uḥeqqi-agi. Agi d ccɣel-nwen tura." Wid akk yellan dinna ǧawben-as: "Anef-as i yidammen-is ad ɣlin fell-aɣ nekkni la akked warraw-nneɣ." Dɣa Bilaṭus islem Ɛisa lmut, akken i bɣan. Imi yugad lḥess, yebɣa ad issefṛeḥ lɣaci, iserreḥ-asen Barabas. Islem Ɛisa deg ifassen n lɛesker, ad t-ṣellben. Tura wwin-t ɣer uxxam n ccreɛ. Nnejmaɛen zdat-s lɛesker merra n terbaɛt, kksen-as iceṭṭiḍen-is, ɣummen-t s ubernus azeggaɣ, uqmen aɣanim deg ufus-is, dɣa ɣlin ɣef tgecrar-nsen zdat-s, ttkellixen fell-as, qqaren: "Lɛeslama ay agellid n Wudayen!" Ssusfen fell-as, ddmen aɣanim-nni seg ufus-is, wten-t f uqerruy-is. Imi ṛwan ukellex fell-as, kksen-as ubernus azeggaɣ, rran-as iceṭṭiḍen-is, wwin-t ad t-ṣellben. Dayen, imcumen qeblen lebɣi-nsen. Wwin Ɛisa ɣer berra n temdint, d netta i ibibben ṣṣalib-is weḥd-s. Akken i teddun ɣer umkan ittusemman amkan uxecxuc, mmugren yiwen urgaz n Qarwan, isem-is Semɛun. Zemlalen-t ad yerfed ṣṣalib n Ɛisa. Aṭas medden tebɛen Ɛisa, llan diɣen tilawin ittrun. Lameɛna Ɛisa iqleb iman-is ɣur-sent, yenna-yasent: "Ay yessi-s n Bit Lmuqeddes, ur ttrut ara fell-i, lameɛna ɣef iman-nkent d arraw-nkent. Alaxaṭer ad d-yas lweqt imi tid ur nesɛi ara dderya ad ttwaḥesbent d tiseɛdiyin. At ddunit ad ssutren i yidurar ad ɣlin fell-asen, i tɣaltin ad ten-ɣummen. Alaxaṭer ma xedmen-iyi ccer am agi, nekk ilan d ṭṭejra tazegzawt, acu ara ken-xedmen i kunwi?" Llan diɣen sin nniḍen i d-wwin ad t-ṣellben yid-s, d lexwayen i sin. Wwḍen ɣer umkan ittusemman Lǧelǧlat, yeɛni amkan uxecxuc. Fkan-as i Ɛisa ad isew kra n ccrab ixelḍen s izi. Lameɛna mi t-yeɛreḍ yugi ad t-isew. Imiren ṣellben-ten deg umkan-nni, Ɛisa ɣef ṣṣalib alemmas, la akked lexwayen-nni, yiwen ɣef uyeffus-is, wayeḍ ɣef uzelmaḍ-is. "A Baba, ɛfu-yasen i yimdanen-agi," i d-yenna Ɛisa, "imi ur ssinen ara acu xedmen." Bilaṭus yuqem talwiḥt-nni deg uqerruy n Ɛisa ɣef yettwaketben imeslayen-agi: "Ɛisa n Naṣira, agellid n Wudayen." Amkan-nni anida ṣellben Ɛisa yeqreb ɣer temdint, anida ttɛeddayen aṭas medden. Daymi uran lektiba-nni s tɛebranit, s tagrigit, s tarumant, iwakken medden merra ad fehmen. Aṭas i t-iɣran akken iɛeddan. Imiren imrabḍen nnan-as i Bilaṭus: "Beddel ayen i tketbeḍ, ur ketteb ara agellid n Wudayen, lameɛna kteb, ini-d nekkini d agellid n Wudayen." Lameɛna Bilaṭus iǧaweb-asen: "Dayen, ayen i ketbeɣ, ittwakteb." Lɛesker-nni iṣellben Ɛisa ferqen llebsa-s deg rebɛa imuren, kul yiwen iddem amur. "Lameɛna ur ilaq ara ad necreg ajellab-is," i d-nnan, imi ila ɣef yiwen uẓeṭṭa seg uqemmuc armi d adfar. "Iyyaw ad nger tasɣart, anwa ara t-yesɛun?" Akkagni yeḍra ayen yettwaketben: "Bḍan llebsa-inu wway gar-asen, gren tasɣart ɣef ujellab-iw." Xedmen akkenni, imiren qqimen ɣef lqaɛa zdat ṣṣalib, qerɛen-t. D lweqt n lfaḍur mi ṣellben Ɛisa. Medden yettɛeddayen deg ubrid, reggmen-t, huzen iqerray-nsen, nnan: "Yah, tzemreḍ ɛni ad tesseɣliḍ lǧameɛ, ad tt-tebnuḍ di 3 eyyam? Ṣubb ihi seg ṣṣalib-nni, mi telliḍ d mmi-s n Ṛebbi." Imrabḍen d lḥekwam kellxen fell-as diɣen. "Isellek wiyaḍ, lameɛna ur izmir ara ad isellek iman-is," i d-nnan s taḍsa. "Yah, d agellid n Wudayen i telliḍ ihi? Ṣubb seg ṣṣalib-nni, ad namen annect-agi." Ittkel ɣef Ṛebbi ad t-isellek. Awfan ad ixdem i wakken ad iban iḥemmel-it. Ɛni ur d-yenni wara s yiman-is: "Lliɣ d mmi-s n Ṛebbi"? Lxayen iɛelqen tama-s, yergem Ɛisa, yenna-yas: "Ihi d Lmasiḥ i telliḍ? Ḥeqqeq awal-agi ihi, sellek iman-ik, tsellkeḍ-aɣ nekni." Lameɛna lxayen nniḍen inuɣ-it, yenna-yas: "Ɛni ur tettagadeḍ ara Ṛebbi? Nekni nuklal lmut imi neḍlem, lameɛna argaz-agi d aḥeqqi, ur iḍlim ara maḍi." Imiren yenna-yas i Ɛisa: "Mmekti-yi-d mi ara d-taseḍ ɣer sselṭna-k." Iǧaweb-as Ɛisa: "Qqareɣ-ak tidet, ass-agi ara tiliḍ yid-i di lǧennet." Meryama, yemma-s n Ɛisa, tbedd zdat ṣṣalib. Llant yid-s ultma-s deg yemma-s, tameṭṭut n Kluba, akked Meryama Mejdalya. Ɛisa, imi yeẓra yemma-s tbedd tama Yeḥya, win ilan d ameddakel-is iɛzizen, yenna-yas: "A yemma, ataya mmi-m." Imiren yenna-yas i ṭṭaleb-nni: "Ataya yemma-k." Deg wass-nni, Yeḥya ijmeɛ-itt deg uxxam-is.